Pemirsa, beraksi besamo anak bini, pelaku curanmor di Palembang terekam kamera CCTV. Pelaku ngebat motor korban yang terparkir jero keadaan kunci masih tetancep di kontak motor. Inilah dio rekaman CCTV-nyo, teselik sepasang laki bini samo anaknyo nyetopke motor idak jauh dari TKP. Sang laki turun dari motor, langsung maraki sepeda motor metik korban yang terparkir di depan ruko klinik samo apotik di Jalan Sakti Wiratama Sri Mulyo, Sematang Borang. Dak butuh waktu lamo, dengan mudahnyo pelaku langsung ngembat motor korban. Menurut korban yang ditemui di TKP, pas baru sampe ke tempat gaweannyo, korban langsung masuk, namun lupo nyabut kunci motor yang masih tetancep di kontak. Korban baru teinget pas nyari kunci motor yang dak ado di jero tas. Pas diselik di depan ruko, motornyo dak ado lagi. Pas dicek rekaman CCTV, motor korban lenget diembat pelaku yang beraksi besamo anak bininyo. Yang buat korban sakit ati, motor metiknyo baru be lunas dari kreditan. Bapak-bapak itu tuh tiga beranak, Kak. Anak, ibu, bapak. Kayaknya malingin motor. Padahal kejadiannya tuh cuma 2 menit, Kak, dari Najla masuk, terus motornya hilang langsung kayak itu, nah. Mana motor tuh baru lunas, ya Allah. Baru nian lunas. Cak tahu nian kalau motor tuh lunas, nah. Sesudem kehilangan motor, korban langsung ngelapor ke kantor polisi. Bare polisi cepet menangkep pelaku samo motornyo biso balik lagi. Mulyadi, PAL TV.